puške. Jel ima? Ajde ti sad. Tamo iza onog zidica, ej, dobro. Tamo iza zidića onog malo. Mio, imaš moju pušku tu, puna ti je plina. Ovdje u kurac. Tamo, kod drveta. Skroz, evo. Samo na mene ne pucajte. Nema metaka, ali ima plina. Pogođen si van, ej! Ne idemo na ispodanje. A, si pogođen, jesi? Budu točno. Nisi ga ti pogodio, budi. Nego si ti. Daj da vidim. Daj da vidim prst. Gotovo, nema metaka, ne pucaj na mene. Van! Bacaj pušku. Ko nema metaka? Ja. Metaka, ma ići onda. Ko je to? Ko šiba? U glavu, a? U glavu. Pa rekli smo da imaš metaka. Ko je pogođen? Ma pucaj, boli te, John. Nema tu Benja. Juka, jel imaš plina, Juka? A ne, to je Boris. Tu je odmah iza zida. Gotovo. Gotovo.